Yeah, tabwera soka chikena, tabwera ndi nyamata amene tazitchule wekha tazulule. Shabu that's it. Ukangova chimenecho ndokumaziwa kuti pamalo pavuta. Ase, sunakwere pa audience pa stage. No, yeah. Wauze kuti anthu amene akudikirire weyo, adikirire zotani. Ndola ngati wa guys, zimene akufunika adikirire. Zimene akuyembekezera kuti aoneso zimene akuyembekezera kuti last time ase unadumpha kwambiri. Unadumpha kwambiri mwina yesu mkaziwa. No, actually this show has to be a fire. So magezi angu akonzekera the best for me, yeah? Magaya nditole malanga Luksha boss. Tawanga adase. Malaya anda atola anda Luksha boss. Yeah. One time. Boss. One time. So magezi mwina anthu amene afuna kugula mayala amene anga pangibani. Kamina sokugulisa. Magezi atakunipeza 8,000, we selling that 8,000 size above. Achene anthu Luksha boss. Okay, so ngangoti menyera kena kakangoziwa kuti abejeru samaphwekesa rafi. Okay, asema zwa magezi ambiri zimathekera. Ndibe na uvuto komeneko zimandithwekera ndeza popo.